Эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ, ырӑ ир сунатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радио итлекенсем, ҫавӑн пекех пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм сирӗнпе пӗрле вара эпир Вася Васин. Алена Арсентьева. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Эпир ирхине ирех саламлатпӑр сире паянхи уявсен ячӗпе ҫапла. Паян чи пысӑк уяв ӗнтӗ вӑл, паллах, тӗнчери космонавтика кунӗ тусем. Ҫапла, паллах, кун пирки кирек хӑш ӳсӗмри ҫын та пӗлет пуль ӗнтӗ. Пӗчӗк ачаран пуҫласах, пуҫласа аслӑ ҫулсем ҫитичченех эпир пурте пӗлетпӗр. Пирӗн вӑл асрах яланах ҫак кун. Чӑнах та ӑна хӗрлӗ паллӑпа палӑртман пулсан та календарьте, ҫапах та вӑл пирӗншӗн, пӗтӗм тӗнчешӗн питӗ пысӑк та паллӑ кун. Паллӑран та паллӑ. Ача чухне вӑт астӑватӑп. Кам пулатӑн ӳссе ҫитӗнсен тесе ыйтсассӑн яланах нумай чухне космонавт пулатӑп теҫҫӗ ачасем. Ҫапла вот Вася. Хам та ача чухне кам пулатӑн тесе ыйтатчӗҫ. Космонавт пулатӑп теттӗм. Е президент теттӗм. Тӗрӗссипе каласассӑн, камсем-ха вӗсем президентсем, космонавтсем, ача чухне пӗлмен те пулӗ. Апла пулин те вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӑнланса илтӗм, космонавт пулма ҫав тери нумай вӗренмелле, пӗлмелле иккен. Ҫапла, сывлӑхлӑ пулмалла, ҫирӗп сывлӑхлӑ. Тата ытти те. Туссем, вот эсир вара пӗчӗк чухне космонавт пулма ӗмӗтленнӗ-и-ха? Кун пирки пире эсир ВКонтакте сайтра ҫырса пӗлме пултаратӑр, пирӗн алӑсенче эсир планшетсем куратӑр. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе ҫӑмӑллӑнах ҫыхӑнӑва тухма пултаратпӑр. Сирӗн шухӑшсене те йышӑнатпӑр хаваспах. Тата ир-ирех вӑрансассӑн, паллах, илемлӗ юрӑ пирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Ҫавӑнпа та эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен, эс хӗвел пулеп, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темччен. Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗ чӑн та пӗтӗм халӑхшӑн, пирӗн ҫӗршывшӑн уйрӑмах паллӑ кун пулса тӑнӑ. Мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш космонавт пирӗн ҫӗршывран. Мӗн ятлӑ-ха вӑл тесе ыйтакансем ҫук пулӗ пирӗн телекуравҫӑсен хушшинче, ма тесессӗн Юрий Алексеевич Гагарин ятне пӗтӗм тӗнче пӗлет. Пӗтӗм тӗнче анчах мар, пӗтӗм уҫлӑх пӗлет тесе калас килет. Тӗрӗсех Урӑх тӗнчери тӗнчере пурӑнакан ҫынсем темелле-и, организмсем темелле-и, вӗсем те Юрий Алексеевича лайӑх пӗлеҫҫӗ пуль. Вот Юрий Алексеевич чӑн та пӗр самантрах темиҫе секунд хушшинчех темелле пуль паттӑр пулса тӑнӑ. Пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ҫын пулса тӑнӑ. Анчах та уҫлӑха тухас тесе мӗн чухлӗ ӗҫленӗ вӗт-ха. Ҫав тери нумай ӗҫлеме лекнӗ, тивнӗ. Тӗрӗссипе каласан, космоса тухас тесе, паллах ӗнтӗ, вӑл пӗччен хатӗрленмен. Унта нумай космонавт, нумай летчик, испытательсем хатӗрленнӗ. Апла пулин те Юрий Алексеевич Гагарин чи пӗрремӗш уҫлӑха ҫынсенчен чи пӗрремӗш вӗҫнӗ. Ҫапла тӗрӗсех палӑртатӑн. Чипер кайса килнӗ. Паллах, пирӗн ҫӗршывшӑн кӑна мар паянхи кун паллӑ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑшӑн уйрӑмах вӑл паллӑ кун. Виҫҫӗмӗш космонавт та пирӗн ҫӗршывра виҫҫӗмӗш космонавт вӑл Чӑн та пирӗн Улӑп паттӑр, пирӗн ентеш Андриян Николаев. Ҫапла. Ку ят пирки те, паллах, пирӗн республикӑра илтмен-пӗлмен ҫын ҫук пулӗ. Вӑл та темиҫе ҫеккунт хушшинчех паттӑр пулса тӑнӑ, уйрӑмах чӑваш ачисемшӗн, ҫавӑнпа чӑвашсем пулӗ ытларах эп те ӳссен космонавт пулатӑп тесе шутланӑ пуль. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ ача чухне калав вуланӑччӗ Андриян Григорьевич пирки. Манӑн чӑнах та питӗ космонавт пулас килсе кайнӑччӗ. Ҫав майӑп Шуршӑлта ҫуралса ӳсмен-ши тет. Айван ачалӑх. Тӗрӗссипе каласан, кайран анчах ӑнланса илтӗм. Шуршӑл манран аякра та мар иккен, ҫак Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Сан шутпа, эппин, Шуршӑлта пурӑнмалла пулнӑ. Космонавт пулас тесен. Манӑн ҫавӑнта ҫуралса ӳсес килнӗ. Ҫук, паллах, ун пек мар. Чӑн та, туссем, эсир вара мӗн шутлатӑр-ха? Сирӗн вара, тен, халӗ те хӑшӗ-пӗрисен тӗнче уҫлӑхне тухас килет, ҫӑлтӑрсем патне ҫывхарас килет. Мӗн-ши унта? Мӗн Ҫапла ӗмӗт пур-и? Тен, эсир каҫсерен чӑнах та янкӑр тӳпене пӑхатӑр та ӗмӗтленетӗр те ӗмӗтленетӗр, туссем. Вот. Тӗрлӗрен пулать вӗт-ха вӑл уҫлӑх. Чӑннипе каласассӑн, уҫлӑха эпир чунра йӑтса ҫӳретпӗр. Вӑл пирӗн ӗмӗт, пирӗн тавракурӑм, йӑлтах ҫакӑ уҫлӑх пулӗ. Ҫапла мӗн-ши унта, мӗн кӗтет-ши пире, мӗн пытарать-ши ҫут тӗнче ҫавӑнта? Чӑн та, ман шутпа, пурин те, пурин те курас килет пуль. Тата, паллах, ӗнтӗ эпир ҫак инопланетянинсем пурах тетпӗр. Вот, Алена, эс вара инопланетянинсем чӑнах та пур е ҫук тетӗн? Иккӗленетӗп. Иккӗленетӗн. Эпӗ вара пур тетӗп. Тӗрӗссипе каласассӑн, пурте, паллах, ӗнтӗ вӗсем пирӗн пек мар, ҫынсем пек мар, анчах та тӗрлӗ планетӑра тӗрлӗ организмсем пурах. Пирӗнрен пин хут ӑслӑраххисем те пур тетӗп. Эп ӗненетӗп, шанатӑп, пӗлетни. Тен, вӗсем пирӗн планетӑпа та, ҫӗр чӑмӑрӗпе те мӗнле те пулин ҫыхӑну Тачӑ ҫыхӑну пур пулӗ, вӗсем килсе каяҫҫӗ пулӗ ҫапла. Тен, вӗсем, Хӑнана. тен, вӗсем пире те кураҫҫӗ вара, Вася. Ирхи салам яратпӑр. Ҫапла тата юрӑпа савӑнтаратпӑр. Эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Чӑваш юрри тухтӑр уҫлӑха. Чӗлӗм мӑкӑрлатпӑр юлташпа, Утатпӑр каҫхи урампа. Хавас та ҫамрӑк йӗкӗтсем, Пире куҫ хӗсеҫҫӗ хӗрсем. Анчах вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн. Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Чӗнет малалла каҫхи хула, Таҫта та ҫитсе курмалла. Утатпӑр туспа иккенех, Хӗрсем куҫ хӗсмеҫҫӗ текех. Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Сисмеҫҫӗ. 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 Мӗн-ма вӗсем машинара ҫеҫ ярӑнса ҫӳресшӗн? Пирӗн пушӑ кӗсьесем вӗсене илӗртмеҫҫӗ. Таса та пысӑк юрату эпир парнелесшӗн. Чунпа пуян пулнине мӗншӗн-ши сисмеҫҫӗ? Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи кун мӗнпе палӑрса тӑрать-ха, туссем? Пӗлер-ха. Паллах, эпир пурте пӗлетпӗр, палӑртрӑмӑр те, паян пӗтӗм тӗнчипех космонавтика кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна Ҫак кун этем пӗрремӗш хут тӗнче уҫлӑхне тухнӑ. Паянхи уяв тата тепӗр ятпа та ҫӳрет. Ӑна, сӑмах май, 2011 ҫултан паянхи уявӑн тепӗр ячӗ этем тӗнче уҫлӑхне пӗрремӗш хут парӑнтарнӑ кун. А, иккӗмӗш хут хӑҫан парӑнтарнӑ вара? Пӗрремӗш хут пулсан. Тӗрӗссипе каласан, хальлӗхе. Этем уҫлӑха парӑнтарсах парӑнтарайман-ха. Паллах, ҫук. 1961 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Юрий Алексеевич Гагарин, Совет Союзӗн гражданинӗ, аслӑ лейтенанчӗ Восток космос карапӗ ҫинче пӗрремӗш хутчен ҫӗр тавра ҫаврӑннӑ. Ҫапла майпа пӗтӗм тӗнчешӗн ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланнӑ. Космос тапхӑрӗ. Тӗрӗсех. Ну, пирӗн патра вара, хамӑр патра, пирӗн республикӑра мӗн пулса иртнӗ-ши паянхи кун пӗлетпӗр. 1963 ҫулта Сӗнтӗрвӑрринче историпе таврапӗлӳ музейне уҫнӑ. 41 ҫул каялла Шупашкарта СССРӑн пӗрремӗш космонавтӑн Юрий Гагаринӑн палӑкне уҫнӑ. Авторӗ вара Григорий Николаевич Постников скульптор. Тата паян кам ҫуралнӑ-ши паллӑ ҫынсенчен кун пирки те пӗлтерес килет. 1823 ҫулта вырӑс драматургӗ Александр Островский кун ҫути курнӑ. Островский! Саламлатпӑр, саламлатпӑр туссем. 1839 ҫулта вырӑс ҫул ҫӳревҫи Николай Пржевальский ҫуралнӑ. Паллах ӗнтӗ, истори кӗнекинчен пурте курнӑ. Унта ҫапла ӳкерчӗк пур, унта пӗчӗк лаша тӑрать. Ӑна Пржевальский лаши тенӗ. Эпӗ халь те астӑватӑп, пӗлетӗр. Вот Николай Пржевальский, паллах ӗнтӗ, ҫак лашана чи пӗрремӗш курса, палӑртса, ҫапла-ҫапла лаша пур тесе палӑртнӑ. Ҫапла, малалла. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян опера юрӑҫи Монсеррат Кабалье паллӑ тӑвать. О, Басковпа еплерех ҫаптарчӗҫ вӗсем. Ҫапла. Мӗн юрларӗҫ-ха? Такмаксем юрларӗҫ-ха чӑваш такмакӗсем? Ҫук, ҫук. Хальлӗхе юрламан-ха. Ҫапах та. Вӗрентес пулать ӑна. Ну, мӗнех, туссем, малла кайрӑмӑр. Ҫавӑн пекех паян Совет тата Раҫҫей цирк артисчӗн, клоунӑн, РСФСР халӑх артисчӗн Юрий Куклачевӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ах, ӑна эпир, паллах ӗнтӗ, ытларах Кушак театрӗ. Аха, кушаксемпе курма хӑнӑхнӑ. Мӑрлатса ҫӳрет унта вӑл. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Захар тата Иван ятлӑ арҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене эпир, паллах, саламлатпӑр ҫапла вӗт. Эсир те туссем енчен те сирӗн ҫывӑх ҫынсем Захар е Иван ятлӑ пулсассӑн, саламлама вӗсене ан манӑр. Ан манӑр, чӑн та. Эпир те вӗсене саламласа юрӑ парнелер-ха. Аха, саламлатпӑр. Чаплӑ хулара эп пурӑнатӑп, ман тӑван ҫӗршывӑм Чӑваш Ен. Телее кунран кунах туптатӑп, тӑрӑшсан йӑлтах пулать иккен. Анлӑ Атӑл юрату сӑмахӗ, пыл шӑршиллӗ ешӗл ҫӑкасар. Юр килет атте-анне сӑмахӗ, ҫав тери. Большой хоккей под занавес сезона в Чебоксарах. Битва двух столиц. ХК Чебоксары, ХК Барс, Казань. 25 апреля, 18:30. Ледовый дворец Чебоксары-Арена. Звони 48 22 48. Всего один день. 21 апреля, город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. Сегодня уже миллионы людей используют электронные госуслуги. Потому что это позволяет экономить время. Все функции собраны в одном месте, а работа построена так, как это удобно вам. Зарегистрируйтесь на портале, не выходя из дома, и вы сможете проверить и оплатить штрафы ГИБДД, задолженности по имущественному и транспортным налогам, записать ребенка в детский сад или назначить прием у врача. Для регистрации вам понадобится ввести только паспортные данные и СНИЛС. Для полного доступа к порталу и сайтам органов власти необходимо подтвердить вашу учетную запись. Это легко сделать, обратившись в один из многочисленных центров регистрации, расположенных рядом с вашим домом. Подтвержденная учетная запись гарантирует максимальное удобство и доступ ко всем услугам портала, включая получение загранпаспорта и регистрацию авто, а также позволяет работать с сайтом Федеральной налоговой службы и порталом Пенсионного фонда России. Госуслуги. Проще, чем кажется. Хорошо летом в лесу. Чистый воздух, пение птиц. Но одна спичка может уничтожить всю красоту. Берегите зеленые легкие. Они помогают нам дышать. Ирхи хӑна. Ирхи хӑнапа паллашмалли самант та ҫывхарчӗ, туссем. Паллаштаратпӑр. Пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Тукмаков. Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ мемориаллӑ комплекс ертӳҫи. Сывлӑх сунатпӑр сире. Тавтапуҫ, пурне те салам, ирхи салам. Пирӗнтен, пирӗн коллективран пурне те ҫирӗп сывлӑх. Космосра вӗҫме питӗ ҫирӗп сывлӑх кирлӗ, вӗсем космос сывлӑхӗ пултӑр пурне те. Тавтапуҫ сире. Ҫапла пултӑр. Паянхи кун, паллах, уйрӑмах сирӗншӗн пысӑк уяв пулӗ. Ҫапла ведь? Чӑнах, паянхи кун питӗ пысӑк уяв. Эпир вӑл уява йӑлана кӗртсе янӑ. Вӑл кашни ҫулах пирӗн пулать. Вот кӑҫал 45 ҫул музей. Ҫав кашни ҫулах, конечно, ку празднике, ку уява эпир ирттеретпӗр. Пирӗн ҫак кун ҫамрӑк ушкӑн, отряд, ҫамрӑк космонавтсен ушкӑнӗ пирӗн пата килет. Эпир слет ирттеретпӗр. Вӗсем паянхи кун хӑйсен пӗлтӗр мӗн ӗҫленӗ ҫав ӗҫсене, ҫав ӗҫсем ҫинчен каласа параҫҫӗ, эпир вӑл ӗҫсене хаклатпӑр. Вӗсем тӗл пулаҫҫӗ ветерансемпе, космосра, космос отраслӗнче ӗҫленӗ ветерансемпе, ытти паллӑ ҫынсемпе. Вот, вӗсене эпир палӑртатпӑр каларӑм ӗнтӗ, наградӑсем паратпӑр. Ҫапларах паллӑ тӑватӑр апла пулсассӑн ҫак уява. Унсӑр пуҫне хаваслӑ концерт ирттеретӗр-и? Унсӑр пуҫне пирӗн тоже йӑлана кӗрсе кайнӑ вӑл, митинг ирттеретпӗр. Пирӗн паллӑ ҫынсем килеҫҫӗ, правительствӑна ертсе пыракансем, ветерансем, ялта, ял районсенчен спортсменсем, питӗ нумай халӑх пуҫтарӑнать кашни ҫулах. Кӑҫал тоже ҫавна ирттеретпӗр ҫак митинга. Кӑҫал 45 ҫул пулать терӗр-и-ха? Пирӗн музее хута яни 45 ҫул. 1972 ҫулта 18 декабрьте эпир ӑна уҫнӑ. Апла пулсассӑн хӑйне евӗрлӗ пӗчӗк юбилей. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вот музей пирки кӑштах кӗскен каласа парӑр-ха, хӑҫан вот 45 ҫул каялла уҫнӑ терӗр. Тата пӗлтерӗр-ха пире, мӗншӗн тесен нумай телекуравҫӑ радио итлекен пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Питӗ интереслӗ пулӗ. Вот уҫсанах унта, паллах, ӗнтӗ эсир мӗн кӑтартма пултарнӑ тата паянхи кун мӗн хутшӑннӑ-ха? 45 ҫул каялла экспонатсем ун пекех нумаях пулман, но паллӑ экспонатсем пирӗн пулнӑ. Мӗншӗн тесен Андриян Григорьевич хӑйӗн тӑрӑшнипе питӗ пысӑк экспонатсем пирӗн пулнӑ, вӗсене пӗр кӑтартнӑ. А паянхи кун чӑнах та экспонатсем, документсем, фотографисем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Паян эпир палӑртса хунӑ пире илсе килсе. хӑйӗн ҫӑмӑл машинине Андрей Григорьевич хӑй илнӗ ҫӑмӑл машине пире параҫҫӗ. Вот ӑна хатӗрлени ҫинчен ӑна хатӗрлесе, ремонт туса, ҫӗнӗ машина пекех туса хатӗрлесе ӑна пирӗн администраци гаражӗнче хатӗрленӗ. Нумай тӑрӑшнӑ. Ҫулталӑк ытла ӗҫлерӗҫ ӑна. Унта детальсем ҫук. Вӑл кашкӑна, конечно, юхӑнса кайнӑ. Вӑл машине ӑна илсе кайсан, вӑл кайран парнеленӗ хӑйӗн племянникне, йӑмӑкӗн ачине. Андрей ятлӑ тоже вӑл. Халь вӗсен ҫемйи Анжела ӑна пире парнелерӗ. Эпир ӑна йӗркене кӗрттерме глава администрацийӗн гаражӗнчи ӗҫченӗсем туса пачӗҫ. Питӗ лайӑх тунӑ. Питӗ лайӑх тунӑ. Ҫӳрет-и? Ҫӳрет-и? Ҫӳрет, унпа ярӑнма Бензин ярсан ярӑнма пулать? Ярӑнма та пулать. Эпир ӑна шутлатпӑр, может, пӗр-пӗр кун паллӑ ҫынсене Шуршӑл йӗри-тавра кӑш паллӑ ҫам пек ҫынсене те ярӑнтарса та ҫӳреме пултарӑпӑр тесе шутлатпӑр. Аван пулӗччӗ. Паллах, музей экспонатсемпе пуянлансах пырать пулӗ. Мӗнпе тата паллашма пулать-ха унта? Унта пирӗн кӑсӑклӑ ҫыхӑннӑ йӑласем питӗ нумай. Скафандр, вот ҫав питӗ кирлӗ тум, аксӑматсен тумӗ. Анса лармалли, вӗҫсе хӑпармалли космонавтсем вӗҫсе хӑпараҫҫӗ вӗт-ха, кӗрсе ларса. Аппарат тетпӗр. Ҫав аппарачӗ пур, икӗ тӗрлӗ аппарат. Ӗлӗкхи пӗрремӗш космонавтсем вӗҫсе кайнӑ шарик тесе вӗсем ӑна хӑйсен ҫавӑн пек палӑртнӑ ӗнтӗ, ҫавӑн пек каланӑ. Вӑл пур. И пӗрремӗш космонавтсен пӗрремӗш ултӑ космонавт вӗҫсе хӑпарнӑ аппарачӗ пур. А хальхи вӗҫекен аппарат те пур. Халь вӗҫсе хӑпараҫҫӗ-ха, ҫав аппарачӗ пирӗн пур. Ӑна пире Михаил Михайлович Бударин, тепӗр тата хамӑрӑн ентеш, космонавт, Улатӑр районӗнчен ҫав парнелерӗ. Вот вӑл питӗ паллӑ ун пек экспонатсем пур музей космонавтсенчи ҫупка пире вот ҫавӑн пек хамӑр ентешсем пулӑшаҫҫӗ, илсе илсе параҫҫӗ. Нумай пирӗн экспонат. Тӗрлӗ тӗслӗ скафандр терӗм те, космонавтпа ҫыхӑннӑ приборсем, тата ытти хатӗрсем те пирӗн чылай. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, экспонатсем нумай пулӗ-ха. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эсир ҫак музей музея туристсене те чӗнетӗр. Туристсем ӗнтӗ нумай ҫӳреҫҫӗ пулӗ-ха. Музей курма, экспонатсем курма. Паллах. Аха. Чӑнах, конечно, ҫӳремелле. Ӑҫтан килеҫҫӗ-ха тесе ну, пӗтӗм тӗнчерен. Вот эпир шутласа та пӑхатпӑр, палӑртса та хӑваратпӑр. Пӗтӗм тӗнчепе килсе курнӑ пирӗн пата. Америкӑран та, Африкӑран та, Европӑран та, Азинчен те. Пурне те, вот пурте пулнӑ. А нумай ҫӳрекеннисем чӑнах та пирӗн ачасем, шкул ачисем. 20, 70, 80% яхӑн, вӑл нумай. Вӑл тата лайӑх та, мӗншӗн тесен пирӗн ачасене патриот туйӑмне ӳстермелле, да? Вот пире кирлӗ вӑл. Унтан тата пирӗн ачасене ҫак отрасль космонавтра ӗҫлекен отрасльне вӗренме кайма тесе вӗрентетпӗр вӗсене. Мӗншӗн тесен нумаях каймаҫҫӗ космос теми вӑл кӑҫал хальхи вӑхӑтра ытлашши ҫав пек ытти экономистсем вӗсем нумай пирӗн космосра ӗҫлекен ҫынсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫамрӑксене унта халь яма тӑрӑшмалла, унта кайӑр тесе каламалла, вӗрентмелле. Тата ытти ҫынсем ҫемьере пуҫтарӑнса ҫемьесемпе пӗрле килеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем хӑйсен ачисене, мӑнукӗсене илсе пыраҫҫӗ. Ҫавсем нумайланса карӗҫ кӑҫал. Кӑҫал кӑна мар, но ҫав нумай. нумай. Пирӗн Чӑваш Республикинче вара миҫе космонавт пулнӑ-ха? Пур. Пирӗн Чӑваш Республикинче эпир шутлатпӑр виҫӗ космонавт тесе. Андрей Григорьевича пурте пӗлеҫҫӗ. Николай Михайлович Болгарин Улатӑр районӗнче ҫуралса ӳснӗ, икӗ, виҫӗ раз космоса вӗҫсе хӑпарнӑ. Вот. Эпир тата тепӗр хамӑр ентеш тесе калатпӑр, хӑй те ӑна калать, Мусса Манаров. Вӑл тоже Улатӑрта ҫуралман, конечно, вӑл ҫуралнӑ Дагестанра, но Улатӑрта вӑл пурӑннӑ пӗчӗк чухне килсе шкул пӗтернӗ и вӗренме кайса космонавт пулнӑ. Икӗ раз вӗҫсе хӑпарнӑ космоса. Курӑр-ха, пирӗн пӗчӗк республика пуян апла пулсассӑн. Ҫапла мухтанмалла нумай. Маттур паттӑр ҫынсемпе. Эпир шанатпӑр тата хальхи космонавтсемпе ӗҫлетпӗр, ҫамрӑк космонавтсемпе. Вӗсенчен кам та пулин ҫак космонавт пулса пирӗн республикӑна. Тоже маларах хӑпартас тесе шутлатпӑр. Паллах. Ҫапла. Эпир Александр Николаевичпа калаҫӑва малалла та тӑсӑпӑр-ха. Халӗ вара юрӑ тӑхтавӗ туссем. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ирхи хӑна. Малаллах тӑсатпӑр пирӗн калаҫӑва, аса илтеретпӗр пирӗн патра хӑнара паян Александр Николаевич Тукмаков, Андрей Григорьевич Николаев ячӗллӗ мемориаллӑ комплекс ертӳҫи. Александр Николаевич, эсир вара пӗчӗк чухне космонавт пуласси пирки ӗмӗтленни-ха? Сирӗн ҫапла Ӗмӗтленни чӑнах та эпир эп вӑл Гагарин вӗҫсе хӑварнӑ чухне мана пулнӑ вуннӑ ҫулта. Ун ҫулта эпӗ те астӑвап, мӗнле урамра чупнине, каҫхине ҫӑлтӑрсене ҫавӑн пек пӗлӗте пӑхса вӗҫекен точкӑна шыранӑ. Чӑнах та, чӑнах, вот, конечно, космонавт пуласси вӑл чи пысӑк тӗллев пулнӑ пирӗншӗн. Халӗ вара эсир шӑпах космоспа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ тесе каламалла пуль, нумай япала пӗлетӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпир ак ахаль ҫынсем ытлашшиех пӗлместпӗр те пулӗ. Пӗлетпӗр ак вӑл мӗнле интереслӗ те кӑсӑклӑ пулнине. Кӑсӑкланатпӑр, анчах та сирӗн чухлех мар пулӗ. Сирӗн вара ӗҫӗ ҫапла ӗнтӗ. Ӗҫӗ ҫапла, чӑнах та питӗ паллӑ, интереслӗ тема космос теми, да? Космоса. Пирӗн музей ӗҫченӗсен тата ытларах нумайтарах пирӗн историне те пӗлмелле, ытти космонавтсем ҫинчен те пӗлмелле, ҫыннисем космосра ӗҫлекен, космоса отрасльпе ӗҫлекен ҫыннисем ҫинчен те пӗлмелле. И пӗтӗм тӗнчери космонавтика ҫинчен те каласа пымалла хамӑр пата килекенсене. Пирӗн коллектив пысӑках мар, но эпир пысӑк ӗҫсем тӑватпӑр. Вот кӑҫалхи ҫул пирӗн Андриан Григорьевич тӗнче ӗҫне вӗҫсе хӑпарни 55 ҫул. Эпир ӑна ҫулталӑкӗпех паллӑ тӑватпӑр. Питӗ нумай йӗркеленӗ, палӑртса хунӑ ӗҫсем, мероприятисем. Вот питӗ ҫав ӗҫсене тума тӑрӑшатпӑр. И ҫак ӗҫсене пурне те ял пирӗн хамӑрӑн республика ӗҫченӗсене те хутшӑнтарасшӑн тӗрлӗ майпа. Вот пӗрремӗш май вӑл эпир хамӑр музее аякри хамӑр районсене кайса пӗчӗк кӑна музей тӑвасшӑн. Хамӑр филиал тепӗр, вот Патӑрьел, Шӑмӑрша, Улатӑр районӗсем инҫерех вӗт-ха. Унтан те хамӑр каясшӑн унта космонавтика темипе хамӑрӑн пӗчӗк музейсене тӑвасшӑн. Тата пирӗн пур куҫса ҫӳрекен выставкӑсем. Ҫав выставкӑсене эпир хамӑр пата килекен ачасене парса яратпӑр та. И вӗсем хӑйсем патӗнче ҫакаҫ тепӗр ик эрнерен тепӗр ушкӑнӗ изи килет вӑл выставкине. Тата эпир вӗсене урӑх выставка парса яма пултаратпӑр. Или тата ыттине те. Вот ҫав меслетпе ӗнтӗ хамӑр ӗҫсене аталантаратпӑр. Тата ҫавӑн пек япала пур. Урӑхла майлӑ ӗҫлесси музейсенче. Вӑл уроксем, музей экспоначӗсемпе усӑ курса вӗрентмелли тӗрлӗ темӑпа, физикӑпа, географипе, астрономипе ачасене ҫавӑн пек каласа паратпӑр, уҫӑ уроксем ирттеретпӗр. Уроки, вырӑсла каласан, уроки музея тетпӗр ӗнтӗ. Ӑна халь пӗтӗм хамӑр ҫӗршывра пӗтӗм ҫӗрте туса ярасшӑн. Халь эпир вӗсенчен пӗри эпир тоже ӑна тӑватпӑр. Тӗрлӗ вӑйӑсем тӑватпӑр хамӑр музейра. Тӗрлӗ пӗчӗк ачасенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем валли. Квест тетпӗр, ҫамрӑксене килӗшет ҫак сӑмах. Квест вӑйӑ. Ҫав вӑйӑсене туса тӑватпӑр. Ну, пирӗн эпир тата ҫакӑн пек ӗҫ пуҫтарсан эпир кашни темӑпа роликсем ӳкеретпӗр. Вот пирӗн халь хамӑр пата килекенсене те кӑтартатпӑр. Халь пирӗн тӗнчере, пирӗн тӗнчере мар, пирӗн ҫӗршывра Дива России ятлӑ конкурс пур. Ӑна кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Эпир унта хутшӑнса хамӑра ӗнтӗ тата пӗтӗм ҫӗршывра хамӑр ҫинчен калатпӑр. Вӑл конкурс вӗт-ха унта ҫӗнтермелле, ӑмӑртмалла, лайӑх ӳкермелле. Вот эпир пӗлтӗр ҫав конкурсра пӗтӗм ҫӗршывра хамӑр номинаципе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Апла пулсассӑн эсир пӗр вырӑнта тӑмастӑр-ха, аталанатӑр та аталанатӑр. Сирӗн музея вара ӑҫта пырса курма пулать? Ӑҫта вырнаҫнӑ-ха эсир? Эп пӗлетӗп-ха, анчах та пирӗн телекуравҫӑсем пӗлеҫ. Пурте пӗлмеҫҫӗ пулӗ-ха. Ҫапла пӗлтерӗшлӗ тархасшӑн. Хӑвар шутлатӑп, шурӑ ялне пурте пӗлеҫҫӗ пуль тетӗп, вӑл Марпа тӑранӗнче. Таҫта иртнӗ вӗсем, анчах та ӑҫта-ха вӑл тесе. Республикӑран 20 километрта пирӗн пата ҫул такӑр, ҫитмен те мар. Марпасад районӗ Ҫавалпа Атӑл пӗрлешнӗ тӗлте. Лайӑх паллӑ вырӑн, унта ҫитме йывӑр мар. Халӗ пӗр навигаци знакӗсем те пӗр ҫавсене пур ҫӗрте те лартма шухӑшланӑ, уже палӑртса хунӑ лартатпӑр уже пӗр Пире эп калап Унта кӗнӗ ҫӗртре сирӗн питӗ паллӑ навигаци палли пур-ха унта сирӗн памятник. Ҫав ракета космоса вӗҫсе хӑпарса каять. Ҫав Вӑл пӗчӗк кӑна памятник Мускаври памятник пур-ха ракета. Ҫавӑн пӗчӗклетсе, ҫавӑн пӗчӗклетсе тунӑ памятник. Макет. Макет тетпӗр. Ну вот телефонсене каласа хӑварма пултарап. Телефонсем 239 027. 239 027. Халех шӑнкӑравлӑр туссем, музее кайма палӑртса хурӑр. Кодӗсене пӗлетӗр, пӗлеҫ пуль тесе шутлатӑп. Марпасад районӗн 42 хутшӑнтармалла. 235 ҫумне саккӑр пусса пирмада ҫитме пулать. Пирӗн сайт пур, сайт ҫине кӗрсе пӗлме пулать пирмада мӗнле унта мероприятисем, мӗнле ӗҫсем ӗҫ тӑватпӑр эпир. Пирӗнпе эпир каласа хӑвартӑм ӗнтӗ, пурне те чӗнетпӗр. Пуринпе те эпир хавас, пурне те интереслӗ каласа парса, пурин валли те хӑйсен интересӗсене тупса паратпӑр. Пӗчӗк ачасенчен пуҫласа, пирӗн пата нумай ҫӳреҫ садиксенчен, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар инҫе мар. Хальхи вӑхӑтра вот эпир кашни кун 4-5 группа кӗтсе илетпӗр. Ҫав пӗчӗк ачасем вӗсем танлаштарсан аслӑ ачасемпе вӗсем нумайтарах тӑнласа итлеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн пата кӗрсенех куҫсем чарӑлса каяҫҫӗ. Курӑнать Куҫсем ҫунма пуҫлаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем пек. Интересно. Вӗсем хӑйсенче аса илсе юлаҫҫӗ нумайлӑха, эп шутлап пек. Ҫапла килӗшетӗп, мӗншӗн тесен эпӗ хам та ку музейра пулса курнӑ. Шӑпах хам та ача пулнӑ чухне шкул вӑхӑтӗнче ҫавӑнпа та туссем. Чӑн та эсир те, сирӗн те кайса курмаллах ман шутпа. Пурне те питӗ кӑсӑклантарать пулӗ ҫак космос теми. Пирӗн хӑнана вара эпир Александр Николаевича пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Ӑнӑҫусем сунатпӑр сире. Пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене мӗн сунса хӑварнӑ пулӑттӑрччӗ-ши эсир? Пурне те сӑнлатӑп ҫак паянхи паллӑ кун ячӗпе космонавтикӑпа космонавтика авиаци кунӗ ячӗпе ҫирӗп сывлӑх пурин те пулччӑр. Ӑнӑҫусем пулччӑр пурин те, пурте пирӗн пата пырса, пурне те пирӗн пата пырса курма чӗнетӗп. Пурне те. Тавтапуҫ. Пурне те хавас. Туссем, эфирта вара черетлӗ илемлӗ юрӑ янрать. Этем чӗри пуян, унта пурӑнаҫҫӗ килӗшӳ, асап суя. Юратупа ҫут тунсӑх шанчӑк кӳренӳ, илем телей сӑвап хавха та ӗненӳ. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, хӗвелпе ӑшӑтать ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юрату ҫиҫет манра кӑвар тапса, Вӑй-хал парать ҫийӗпе патвар утма. Туссен ӗҫ сӑмахне упратӑп савӑнса, Юратӑва нихҫан эс ан васка сутма. Чи тӑлӑхлӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, Хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, Тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Чи тӑлӑхлӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, Хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, Тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Юратнӑ чух ҫурра шап-шурӑ ҫуркунне, Ман ҫӑлтӑрӑм ҫунать илемлӗн ялкӑшса. Ҫунта савни ача-пӑча, атте-анне, Пурӑнар пӗрне-пӗри савса та ыр сунса. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, Хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, Тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Чи сӑваплӑ туйӑм, чи асамлӑ туйӑм, Хӗвелпе ӑшӑтать вӑл ҫын чунне. Чи хӑватлӑ туйӑм, чи ҫунатлӑ туйӑм, Тытса тӑрать ҫак ҫутӑ тӗнчене. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паян пир, паллах, туссем космос пирки тата космонавтсем пирки пӗлсе тӗлӗнӗпӗр. Пӗрремӗш вӗҫев. Паллах, пӗрремӗш. 108 минут пынӑ туссем, тӗрӗссипе каласан. Ҫак вӗҫев хыҫҫӑн Юрий Гагарина пӗтӗм тӗнче паллама пуҫланӑ. Вӑл тӳрех майор звание тата Совет Союзӗн паттӑрӗ ятне тивӗҫ пулнӑ. Вот мӗн кӑсӑклӑ эпӗ вуларӑм, Юрий Гагарин ҫӳллӗшӗ плетни мӗн чухлӗ пулнӑ? Мӗн чухлӗ-ха? Пӗр метр та 57 сантиметр. Вӑл ман пекех пулнӑ. Эсӗ Гагарин пекех, Алена. Ҫапла пуль. Космонавтика историйӗнче пӗрремӗш ҫӗршывсем хушшинчи вӗҫев 1975 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пулнӑ. Совет карапӗ Союз 19 тата Америка карапӗ Аполлон пӗрле вӗҫеве тухнӑ. Ҫапла. Тӗнче уҫлӑхне тухнӑ ҫынна кунпа каҫ йӗркине хӑнӑхма йывӑр. Ҫавӑнпа та космонавтсем хӑйсем суйланӑ кӗвӗпе вӑранаҫҫӗ. Кӗвӗпе, юрӑпа. Ҫапла. Тӑван радио кӗвӗне кам та пулин суйлать-и? Нумай космонавт, паллах, суйлаҫҫӗ. Нумай космонавт вӗҫев вӑхӑтӗнче ҫурӑм ыратнипе аптӑрать. Ҫӗр туртӑмӗ ҫуккипе ҫыннӑн ҫурӑм шӑммийӗ ирӗкленет те туртӑнать. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа космонавтсем 5-8 сантиметр ӳсеҫҫӗ. Ӳсес тесессӗн, Алена, космоса вӗҫсе хӑпармалла. Космосра апат тутине пахалатма космонавтсем тӑварпа пӑрӑҫа шывра шӗветсе яраҫҫӗ. Еплерех-ха тата тӑварлама пулать апата виҫесӗрлӗхле? Ҫакӑн пек майпа кӑна. О, тӗлӗнмелле. Орбитӑра чи нумай кун пулнӑ космонавт вӑл Сергей Крикалев. Пурӗ пӗрле вӑл космосра 803 кун пулнӑ. 803 кун. Икӗ ҫулла. Виҫӗ ҫулла яхӑн теме пулать ӗнтӗ, паллах. Ну, икӗ ҫул пурах, аха, ытларах. Космонавтсен хӑйсен карап иллюминаторӗсенчен Египетри пирамидӑсене, пысӑк аэропортсемпе хуласене сӑнама пултараҫҫӗ. Аслӑ Китай стени вара, туссем, космосра курӑнмасть. Ӑҫта кайса кӗрет вара вӑл? Йӗр пек анчах пулать. Ҫапла пулӗ. Интереслӗ. Йывӑр шӑрсӑрлӑхра ку вӑл невесомость тепӗр майлӑ тӗссем. Камӑлланма. Мышцӑсем ирӗксӗрех хытса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та космонавтсене ҫӗр ҫине таврӑнсанах тин ҫуралнӑ ачасен, ачасем пекех туяҫҫӗ вӗсем. Алӑсемпе тата урасемпе хускатма питӗ йывӑр космонавтсене. Ахальтен мар ӗнтӗ ҫӗр ҫине каялла таврӑннине иккӗмӗш ҫуралнӑ кун тесе калаҫҫӗ. Космос карапӗ ҫинче ҫӑвӑнма ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа та космонавтсем йӗпе салфеткӑсемпе тата губкӑсемпе ӳте сӑтӑраҫҫӗ. Шӑл тасатма та йывӑр. Космонавтсен шӑл тасатмалли пастӑн кӑпӑкне ҫӑвара ҫӑтмалла. Ҫапла тумасан вӑл пӗтӗм карап тӑрӑх вӗҫсе ҫӳрет. Шӑл тасатасшӑнччӗ вӗт, шап-шурӑ тӑрать ахаль. Хӗвел системи хӑйӗн планетисемпе, спутникӗсемпе, миллионшар астероичӗсемпе тӗнчен Вселенной теҫҫӗ, каллех вырӑсла калав. Пӗрре триллионнӑмӗш пайӗнчен те пӗчӗкрех талккӑш йышӑнать. Чӑнах та ҫав тери пӗчӗккӗ, пӗчӗккӗ, пӗчӗккӗ эпир. Тусан пӗрчи анчах темелле ӗнтӗ. Апла пулин те кур-ха мӗн пысӑкӑш ҫав вӑхӑтра. Паллах, космос пирки кӑсӑкли нумай. Пире хамӑра та ку тема кашниех, кашни ҫынна интереслентерет пулӗ. Анчах та туссем, шел пулин те, сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫывхарчӗ пирӗн. Эх, ярӑр мана космоса тесе калас килет. Вӗҫсе хӑпарас килет тӗнче уҫлӑхне, туссем. Чӑнах та, ҫак космос пирки калаҫнӑ чухне вӗҫес килет. Куҫсем тӳрех темле асамлӑ ҫутӑпа хӗлхенме пуҫлаҫҫӗ. Апла пулсассӑн ӗмӗтленер-ха. Туссем, асӑрхаттарсах паратпӑр, паян Тӑван радио 8 сехетрен пуҫласа ирхи 8 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлемест, мӗншӗн тесен профилактика ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Тунсӑхласа лармастпӑр. Тепӗр кун тата тепӗр кун. Ирхи салам пулать. Ирхи салам пулатех, туссем. Тепре тӗл пуличчен. Сывлашатпӑр сирӗнпе. Паян сирӗнпе пӗрле Вася Васин. Алена Арсентьева. Пулчӗҫ. Чи лайӑххине кӑна сунатпӑр сире. Ҫеҫкере чие пахчи.